Saludi e beni agataus in Noas, su gazetinu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oi in dì, lunis dexaseti de cabudanni dusumila e dexannoi. Batallat contras de s'Isis, incurpau de terrorismu. S'indipendentista sardu Luisu Caria, trentatres annus de Nùgoro, at arriciu una noda de su procuradori de sa Repùblica custa diis in fatu innui s'aparat s'iscritzioni me in su registru de is indagaus e s'imbargu de su passaportu. Est inchisiu po associatzioni cun punna de terrorismu po mori de ai pigau parti, me in Siria, a sa gherra a su costau de is curdus contras de is malidentus de s'Isis. Atrus militantis puru, cumenti Antonello Pabis, ant arriciu su matessi aficu po manu de is guardias. Caria, fillu de sa bonanima de Angelo Caria, polìticu e babu de su partidu Sardigna Natzione, iat essi stètiu connotu po mori de una fotografia aundi s'amostrat acaratzau e cun d'una bandera de catru morus acanta. Illuegus si nd'est pesada sa furriada de su mundu indipendentista chi at presentau in s'ora sa solidariedadi cosa sua in amparu a su giòvanu sardu. Intre de boxis, Bustianu Cumpostu de Sardigna Natzione Indipendèntzia, Non ddoi at ispantu perunu, unu militanti indipendentista tenit sa tarea de agiurai is pòpulus acovecaus a si ndi pesai po sa vida insoru, ognunu cumenti podit o bollit, cumenti giai fiat acuntèssiu cun is sardus chi ant gherrau contras a su fascismu de Frantzisco Franco, su ditatori spagnolu alleau e agiurau de is fascistas italianus. Arretumbat su movimentu Caminera Noa. Est legìtimu gherrai contras de is fanàticus fascistas de sa banda Daesh. Funt stètius is curdus etotus, cun is unidadis de protetzioni de su pòpulu, s'assòciu aundi Caria pigat parti, a torrai is resurtaus mellus contras de is carnatzeris de s'Isis me in Sìria. Spantu e pistighìngius dae totu is atrus atoris de su mundu indipendentistas chi càstiant dudosus s'acuntèssia. Omar Onnis, intelletuali sardu, in unu comunicau longu postau me in su blog sardegnamondo punto eu, at setiau custu fatu intre su cuadru de totu is acuntèssias de repressioni giurìdica, a sa fini chene fundamentu perunu, chi ant sufriu is militantis indipendentistas ogna borta chi sa chistioni e su cunfruntu si ndi strantaxat, dae su cumplotu separatista de is annus otanta finas a oi in dì a sa prus recenti acuntèssia de Doddore Meloni lassau a si nci morri in presoni, coincidèntzia a is eletzionis pagu tempus mancat. Bandu po is periferias, sa sìndiga Cincu Isteddus de Carbònia Paola Massidda no est satisfara de is isceras de su guvernu grogu-birdi, a s'imbressi est pistighingiara meda po su chi podit acuntessi si ant a annuddai is finantziamentus a is comunus po is periferias. In su particulari a Carbònia Iant a aspetai otu milionis de eurus, po custu at decìdiu de scriri e intregai una lìtera a su presidenti de su Cunsìlliu Giuseppe Conte. Mi parrit chi is rimèdius de su guvernu siant peus cunforma a is rexonis chi giustificant s'emendamentu etotu. Dae sa lìtera stupat e s'aparat sa delusioni cunforma a s'abetu, finas poita ca s'atòbiu intre Conte e is sìndigus No ari bessiu ideas o mellorus a is cosas e po premiai chini ari traballau beni. Su provedimentu, aici scriri Massidda, cunforma a is maneras imperaras, arriscat de ndi fai pesai cuntierras intre sa genti e is istitutzionis e a su matessi tempus donat s'idea de unu disagatu, de s'abbandonu e de su traiximentu. Infine, sa sìndiga preguntat un'aconciamentu a manera chi is comunus virtuosus che Carbònia potzant arrici illuegus is finantziamentus promìtius. Is impiantus sportivus de Bidd'e Massajus. Sàbudu invatu, a che su Cunsillu Comunali de Bidd'e Massajus si nd'est pesada sa cuntierra intre sa sìndiga Debora Porrà e su capugrupu de minoria Pierluigi Palmas. In mesu a is bètias ddoi est prus che totu sa burradura de su regolamentu po s'imperu de is istruturas isportivas comunalis. Is règulas de su dusumilasei profetant is assòcius sportivus chi inchistint disciplinas medas, chi tenint prus iscritus e chi s'afainant dae prus annus meda, ma Porrà sutalìniat su bisòngiu de cunformai is règulas a is normas de oi in dì po is impiantus chene rilevantza econòmica che cuddus de Biddemassajus. Finas a cumprendi is normas noas, is impiantus ant essi imperaus a turnu. S'abètia de Palmas est ca is règulas ant funtzionau beni finas a oi e chi cali chi siat scera de pigai si depiat pigai totus in paris. E est pistighingiau po is atividadis de is assòcius chi ant a podi sufriri barracus de logu e de tempus. E ancora, atras abètias po sa tzerriara istraordinària de s'atòbiu, po is àutus chi ant stentau a lòmpiri e po no ai tzerriau sa cunsulta de is assòcius de sa bidda. Is eventus oi a in giru, su Cìrculu Culturali Gennarta, in paris cun Argonautilus e s'amparu de su Comunu de Igrèsias, s'invitant crasi, martis dexiotu de cabudanni, a sa presentada de su primu libru de Stefania Congiu, scritora igresienti. S'atòbiu at essi ghiau dae s'autora de librus Eleonora Carta de s'Assòciu Argonautilus. S'intrada est a gratis. Informatzionis mellus a che sa pàgina de s'eventu. Noas acabat innoi, si torraus gràtzias po ai scioberau su Gazetinu Sardu de Canali Coranta. Si torraus a intendi luegus. Adiosu.